Ka KSU Southwest Khasi Hills ha ka arpu arterik Risau arajar arpusan hapo kejingelam u presiden uba forward man nongrem bat kumjo ru u environment secretary uba plus Borlin Karjarin kelit benikendo ya uba Barnari Maulong Deputy Commissioner ke District Southwest Khasi Hills. Halo kejing subah bakal bende kejing temu ke Baslan Dead ha ka bayadai baka Geoscientific Investigation balale ke Geological Survey of India ha ka tan mau kerwat. Hadian kejing menjur na ke sorkar pedeng nang baka tenat mines. Kaseng kala keno baka dan kejing subah baka ni kala bandai bigile ke comprehensive environmental impact assessment kepada kebajule ahshwa banti Umar Pok Kendo bat kebayaha bru kat kumki kendon jong National Guidelines ke Environment Protection Act kana ispa propun rio bat kumjo gi guidelines ke International Atomic Energy Agency bat ke World Nuclear Association hashwa banti ya Umar Pok Kendo u uranium. Kaseng ke dondu ke jing artatian namar baka Geological Survey of India ke jule ke field survey banwad ya uranium haki wai pat ki jela jong kari. Kadgum ki kubor bat ki kot ki slide belalap de kaseng ke Geological Survey of India ketemu banle ya ke geological mapping, ke sample collection bat ke pitting bat drenching ke bagentup ya ke jing drill ke balak ban coach pomitar ne kam jilio ya ke balawan ra ke jing artatian shikade ya kaseng. Kaseng kala kentoru ba ke Geological Survey of India kalau wana katan mau kurwat klem da jing tip syakipat ba halor kene kam. Ka klem ya selok ru isnong beper ni kipat ba syo menyak cekmat bat ke field survey jengki. Kam syamladan ke jing pensyai ke bede ba ke jing tubu jeng ke field survey ke bagiwan bat kam syamladan ke jing long syai ni ke jing pentip halor Imar Pok Kendo ba ki syem nong muna ni kisnong. Ka KSU kala benrap syo bakam syamladan ka jing pensyai ka bedai baka rukam bagile ikan ke field survey ha ka bedai bagane ka mat deputy commissioner uloong buun lum ya kisnong kiseng bhalang bat kiwi ban pha pensyai ha ka Geological Survey of India halo kene ka mat de kiseng pat kala krensyai ba kimla ban ailat dada kene ka kam kadai ka bagi jule syo banti ya uranium nagathan domesiat bat mau thaba te kami ka jing wanle ya kene ka Geoscientific Investigation nagalang ka Geological Survey of India kadai lamba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sokar kami bat kani ka jing wanle ya kani kalong ba kalawara sibun ki jing kali pada pa ba jong ka tang bat khantam yang li kum kaseng kepada kaseng ka baju pengor kepada bat kani ka kam lani kepada bat kani ke isu uranium te kawara aru ke jisbas ni ujungi namar ba kumangi tepi ba yo le se kani kade kata ka bagi ong kata ka comprehensive environmental impact assessment yo le se ki haban le kata ka comprehensive environmental impact assessment barngi tepi ba kani kanja assessment ki sadle formality na haswa ban le sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru hagi jaka ki ba nalor kata jaka badon kamenik site ki sadle ru saki jaka ki ba marjan kumbang itip ni ba kani jaka jeni kam da jingai na po domisiat mataba ti yole se haswa bakinle ya kani ka bakinle ka mining ki don ki jismu banle banti uranium yole se ki persang banle se kani kanja assessment tang ban comply ya ki national guidelines kabakum Environment Protection Act 1986 na tayo international guidelines yung ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadai ka kawai gaba ni perkap ni snow ba kala bandai ka pri maning activity ya kabana kalang yung kustar India lengba ka Geological Survey India kawan banle hapo yung kadong kathajo kabaar ka jing artin kabangi dan kolong hoy kila kibru kila banong ba kadon jiade ayu ka Geological Survey of India bat ka kamti uranium kibru kila ban kili kunta lani kidla bandon gibayalam bakla banong ba ka GSI kamdon jiade bat kam uranium reng kwa bane thu ipi ngakwa bane thu ni kwa on pensai ba kadon ka possibility lani ba kani ka GSI kale kumba ka jule ya ka field survey habadi budi uranium haki jala ki baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh barha Sobanra district jongka Uttar Pradesh di kata kadai kamat kaba nakaleng jungi ni kwa ban pensai
ni kwa ban kenturu UDC nomor kaje keren UDC ni laong ba kat ba nomor kumbolong menta kamdon ka jing bom sai habade ba kani ka jing tmu jo kani ka GSI ti habadon ka jing bom sai ka long bang laong ba dei ban pensange swa bat de pensange swa namar kat hadu ba kitai ba kimyo ya ka jing pensai la ne kimyo ya ka jing sania kumbang itip hi kumbo mane ba kani kalak banlong ba kadai comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar dia ka suku ale formality ba ka ba aru kalong ba kumang asu i ba ka GSI nginom la ban ong GSI kalong khoi kam do jede bu ronam nama ka GSI ka chadle ka field survey hagi we jela jong kari India te ha ka jing kudu di sini mane ngila wara drukli ki point drukli ki mat ki ba ngi snow ba de ban sange swaya kani ka field survey jong ka geological survey of India but lana ki kwa ban continue kidai lana kwa ban teng kalong ba kidai ban kidai ban comply habde begini mat ki bangi ni labo but kamat ka ban kong kalong ba kumangitip hi ba kamdan ka jing tip ka ba shai kamdan ka jing batay ka ba shai habde kani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata kadai kumbolong matay pagba kimyo kijing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batay ka ba shai ya ka jing mut jong kani ka geoscientific investigation jong ka geological survey of India kabaar pat kalong ba hakajing lab jungi la suwan mapo DC office la suwan po DC office la su pa sti DC office but DC office na su pa sapo sa kisnong ni baper jong ni katay makruan are kam samladam pat kata ka public consultation lani kata kajing yakhir pat ba kajing yasai kajing kram mapo snong tao kata ka de kawai ka bangi olap kabalai pat kalong ba hagi perso jungi la pan snow ba kamdan kata ka jimbat asai habde ka jitmu jo kani ka survey baka GSI kalai kumbalong ta kam semladon kata ka jimbat asai habde ka pat kani ka jimbat asai kawara subun ka jing sadum kawara subun ka jing taris new bat ka peniru ba kala bandon salendet bat haka jing pensel ni laong ba lada balai kani ka geoscientific kani ka geological survey India ka suwan le survey hagi jing sa ki pa na susong ki de bantep kile yu ke ki method ba kile nama kuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kinle ta ka geological mapping kinle ka ta ka sample collection kin habare ba kin sim ya khando ka siap nong ta bantes na ta untang kata kile ru habare ka jiti clue kum ta piting lane kata terengceng kai bangi tip kilong balai habati clue ki mabile kita terenceng gelong ba ka terenceng lagi ban drill du 10 meter kala ban tam ya kataro bat kata kadai kai ke babu di kartatin habde jungi habde be yangi kum kasang bangi so bangi ha ka jingi kendu jungi mana la pensai la kerensai bade ban sange sai ku bukum kani namar ba klem dadon ka jing ya selok lame klem dadon kita ka junjur na kaleng jing ba jing snong ba fer ba kani ka GSI ke mod bande bat tang kata ni ba kani ka GSI kalawan ru klem ka jing manjur lene klem ka jing tip jongka KCDC